Helo, ydych chi? Chi'n iawn? Eich fewn? Fi'n mynd i ddangos chi fel i baratoi'r helfwyd yma, o'r pli a'r croen, a hefyd ydy dynnu'r perfedd allan a sut i wneud i fewn i darnau bach. Os un o'ch chi bach yn squeamish fa? Chydig bach. Rhaid, gei gyd ddod lan fan hyn nawr. Wedi bod yn gwylio rhywun sy'n dysgu ni gyd sut i drin gêm a cwningo. Wedi rhoi ar ei asgwrn i gilyn efo ni, agor e mas. Blingo fe, chi'n bod fi'n blingo. Mae'n rhaid perthyn oedd un neu ddoi mewn a nawr yn teimlo'n eitha sal weda'r gwir wrth gorfod trafod cwningen. Yna beth bydde gyda ni fita ar y pryd, ynddi fe? So mae'n rhaid parchu a derbyn beth i ni'n goffo gweithio gyda. Yn ei plyfion, gyda rai, dechrau cynnig croen i ffwrdd, sy'n ni'n torri ar ffwlyn. Mae Gary yn entertainment value aruthrol. Diolch bwys be fydd o'n neud, dwi'n meddwl fydd o'n up for it, ond fydd i'n sport. Agos ni'n gallu sbwyddio. Dim ond tair wythnos, dio ddim ond egwyl bach mewn bywyd, a os dio ddim yn fwynhad, fydd o droso mewn dim amser. Os dio yn fwynhad, fydd hi'n brofiad bendigedig, dwi'n meddwl.